Y ahí tenemos el leoncete, chicos. Bueno, vamos a encenderlo para que vea ahora cómo está sonando. Ahora va a sonar un poco más porque claro, está frío, suena un poco más, ¿vale? Pero bueno, así le llevo yo. Ya las dos salidas tipo Cupra, el difusor también. Y le llevo aquí así el tramo, para los que no saben, le llevo así, con ese silencioso que ya está recto, está como anulado, ¿vale? Y intermedio también llevo, está hecho, el intermedio es el original de él, pero está hecho. Y un catalizador y la Don Pipe, que también la he hecho yo. Que voy a enseñar. Si le llevo yo ya aquí. Bueno, cositas. Ahí está la Don Pipe también. Hasta allá. Luego sigue el catalizador, porque aquí llevaba como una especie de catalizador también. Luego allá el catalizador. Luego el intermedio, que está hecho. Es el original de él, pero lo he destapado y he modificado dentro. Para que suene un poco más. Ahí está mi niño. El famoso Zeus. Bueno, ahora va a sonar un poco más porque está frío el coche. Ok. Ok, esta falta. Así suena más, un poco más porque está frío, ¿sabes? Ahora es porque está frío, cuando esté un poco caliente baja un poco, ya sabes muy bien. Pero la verdad suena muy bien y cuando vas en carretera pues no se escucha mucho dentro, que eso es lo bueno también, ¿sabes? Llevo una pantalla ahí para la nena. Esto ya también le llevo. Cambia de colores también a través de un mando. Bueno, ya empezó a bajar, ¿ves? Ve, ya baja un poco relenti. Y así quedó sonando, chavales. Así que bueno, voy a apagarle aquí porque tengo vecinos también. Y bueno, así le llevo yo. Espero que os guste. Siempre estoy haciendo cositas a mi León, un motor 1.5 TSI, ya con Repro 175 tiene. Va muy bien, la verdad. Tengo otro coche también, como muchos saben en el canal, un Renault 19 que le tengo por aquí, que le estoy haciendo cositas ahora fuera de casa. Ese le tengo ahí. Ese también, bueno, algunos ya saben que yo le tengo enturbado, le he metido turbo, bueno, y estoy haciendo cositas para llevarlo para la ITV y tal. Y bueno, así estamos. Suscribiros, chavales, que siempre sabes que siempre estoy haciendo cositas. Y para viene una cosa por aquí que os va a encantar, ya verás. Así que nos vemos.